Tura nebda-d abrid si Temduct, abrid-nneɣ ar s Imezduran. Acḥal iberdan ad nɛeddi? Balak ad nɛeddi s Agni Uqiḍun, ad nɛeddi Tibraqay, Aman Mellulen. Aman Mellulen dinna nefḍer, parce que ayɣer, amkan lɛali-t mliḥ mliḥ, ɣef akken d-ḥkan widak i t-issnen. Sina yezmer nesɛa le choix, ad neffeɣ ɣer Semmum neɣ Lɛinṣer Tteffaḥ ad neknu, neɣ ad nkemmel si Dmuc ad nɛeddi s wadda. Mais de préférence toujours ar Semmumin pour raccourcir la route. L'objectif-nneɣ d abrid-agi i d-nɛedda akka. Allah ibarek, Allah ibarek. Wala ma yatmaten tisita. Bon, tura tettwalim akkagi sfiri. Llant tzemrin yerɣan, c'est une piste. Llant tiẓra s waṭas, d'ailleurs tiẓra timellalin. Les sources n waman llant, Allah ibarek. Asif atan ukessar-ihin akkin, ata lǧiha-agi. Asif ata juste ukessar-agi. Nekkni aql-aɣ nestabaɛ tizzegzewt-agi. L'objectif-nneɣ tella yiwet n tiɣilt hin akkin, le gazon. Mbeɛd ma yekteb Rebbi lɛalamin ad nali arma d asawen hin akkin, ad découvrir. Wala ma ira. Muqel l'objectif. Twalam? Ama la verdure d top. Tizegzewt. Yerna ass-agi iṭij ur iqesseḥ ara. Iṭij ur iqesseḥ ara, yelha kan. Yelha, yelha, yetɛedda mliḥ, mliḥ. Yeɛni pour une randonnée, tizegzewt, tili tella s waṭas, s waṭas. Yeɛni lɛebd, mais d acu? Dagi zemreɣ ad ken-d-iniɣ, c'est difficile. Parce que bac ad iruḥ yiwen weḥd-s, c'est impossible. Wagi d amraḥ n tsita. Dagi ttqeggilent, beqqunt daymen tila. Ata, twalam? Anta. Voilà. Kuni, nɛeddi kan belɛaqel, belɛaqel, sans gêner. Parce que la piste attan deg idis-nsent, c'est pour ça d-nɛedda deg idis-nsent. Allah ibarek, anta ad nettwali tineqlin ar dihin akkin. Tineqlin ar henṭak. Tizegzew dihin akkin llan waman parce que atan asif juste à côté. Voilà. Ma ţak. Lǧiha-nni tegzem. Dihin l'endroit tegzem aţak. Sma truḥ si Ɛin Agni Buzid, ad teknu directement, ma taqeḍ asif, umbeɛd ad tɛeddiḍ, mais difficilement, tellement din gêné, impossible ad tɛeddiḍ. Ha, tak. La piste-agi. Tura aql-aɣ nteddu ar dagi, ar yiwen tiɣilt. Ad nesteɛfu deg-s, balak ad nefḍer. Mbeɛd ad nali sin idurar-agi mecṭaḥ. Pour bac ad nwali la verdure, meilleure verdure sin akkin. Mbeɛd, ncallah, balak ad neknu ar Semmumin, neɣ Lɛinṣer Tteffaḥ, sin ad neknu directement ar taddart Imezdurar. Ssalamu ɛlikum. Amkan-agi lliɣ akka, d yiwet n ticcewt, ɛlayet. Wayen i yellan sfiri haṭak, d lɣir Imezdurar. C'est la route nationale. Imezdurar ɣer dihin akessar. Lɛinṣer n yiddawen. Aṭak ar dihin. Tizi n Kulal. Là-bas au fond. Dihin akk. Ticcewt-agi, ha-tt-ah. D acu i d-iqublen? Twalam d acu i d-iqublen? Ha-t-a akubri ukerrus dihin akk. Ha-tt-a ticcewt, ay atmaten. Ɛalem. Wihin d iɣzer ukessar akk. Asif haṭak ukessar. Dagi aql-i gar ssita. Nti ssita derrière. D amraḥ-nsent. Bon. Voilà la verdure. Ar tura ddiɣ waḥed n 10 kilu, lweqt n 12. Mazal-iyi drus i d-mazal, parce que bac ad kemmleɣ abrid directement, balak ad ffɣeɣ ɣer Semmumin, neɣ balak ad ffɣeɣ Lɛinṣer Tteffaḥ, neɣ syin ad ffɣeɣ directement ɣer Tḥemmamt. Directement Lɛinṣer, s Amezyaf, s Imezdurar, mbeɛd ad nejmeɛ s axxam. Tura nuɣal-d si tiɣilt-ihin usawen. Aql-aɣ d yiwen umraḥ amzunit. Uqel haṭak. La verdure, la verdure haṭak urucin n tikkelt-a iɛeddan. Amkan, bon lieu, lɛali-t mliḥ mliḥ. Pour se reposer, pour se détendre. Rnu yili ubeḥri ḥlawen, iṭij ur qessiḥ ara. Ruḥ ad s-xedmeɣ une sieste lɛali. Une petite pause, mbeɛd ad nkemmel. Sin i d-iddan akken yid-i iban qegglen. Ččan, ṭṭsen. Ma ass-nni ad teddum d asawen hna tettwam lɛali. Ah, wanak ruḥ kan, ruḥ, c'est pas la peine. Fiḥel ma teddiḍ, tesɛiḍ d acu yellan din. Ilaq ad nɛemmer aman a xali. Ad neḥqer d asawen. Ilaq ad heggi. Bac même nekkni, lɛibad ara d-yasen,